In the name of Yesaya, Yeshua HaMashiach. Hello guys, welcome to Small Talk to ESL YouTube channel. Now we're gonna discuss about important words in Small Talk 15. The list of important words in Small Talk 15 are as follows. Number 1, not once cup of tea, yang artinya tidak menyukai atau tidak gemar. Number 2, not really, tidak begitu. Number 3, not to mention, bahkan atau belum lagi. Number 4, now that you mention it, yang artinya seperti yang Anda katakan atau Anda mengingatkan saya. Number 5, of course not, tentu tidak. Number 6, oh well, baiklah. Okay, let's check it out and we discuss one by one about important words in Small Talk 15. Here we go. Number 1, not one's cup of tea, yang artinya tidak menyukai atau tidak gemar. Not one's cup of tea is an idiomatic English phrase for saying that something is not what you like or have an interest in it. Jadi pengertian dari not one's cup of tea adalah frasa idiomatis bahasa Inggris yang mengatakan bahwa sesuatu bukanlah apa yang kamu sukai atau kamu memiliki ketertarikan terhadapnya. Okay, let's take a look at the examples of not one's cup of tea. Number 1, thanks for the invitation, but football isn't really my cup of tea. Terima kasih undangannya, tapi sepak bola benar-benar bukan kegemaran saya. 2, I thought going to exhibitions were not his cup of tea. Saya pikir pergi ke pameran bukan kegemarannya. Number 3, I invited them to play a table game and they seemed hesitant. It turns out that it wasn't their cup of tea. Saya mengundang mereka untuk bermain board game atau papan permainan dan mereka tampak ragu-ragu. Ternyata ini bukan kegemaran mereka. Okay, number 2, not really, tidak begitu. Not really is a conversational phrase used to say no in a way that is not too firm or clear. You think that no might sound too firm. Pengertian dari not really adalah frasa percakapan yang digunakan untuk mengatakan no atau tidak dengan cara yang tidak terlalu tegas atau jelas. Kamu berpikir bahwa no mungkin akan terdengar terlalu tegas. Okay, let's take a look at the example of not really and the meaning. 1, do you believe in second chances? Apakah Anda percaya pada kesempatan kedua? Not really. I respect those who do though. Jadi tidak, tapi saya menghargai yang
meyakininya. Two, was the service good? Apakah pelayanannya baik? Not really. Tidak begitu. Three, do you think he is talented? Apakah menurutmu dia berbakat? Not really, but he's disciplined. Tidak begitu, tapi dia disiplin. Number three, not to mention, bahkan atau belum lagi. Not to mention is an English phrase used when you want to add information to emphasize something that you have been mentioned earlier. This phrase means in addition to or besides what's already been said. Pengertian dari not to mention merupakan frasa bahasa Inggris yang digunakan ketika kamu ingin menambahkan informasi untuk memberi penekanan pada sesuatu yang disebutkan sebelumnya. Frasa ini bermakna in addition to or beside what's already been said. Selain itu atau selain apa yang telah disebutkan. Okay, let's take a look at the example of not to mention. 1. The room was gorgeous and so comfortable. Not to mention the incredible surroundings. Kamarnya sangat indah dan nyaman, belum lagi lingkungan sekitar yang luar biasa. 2. A lot of people don't enjoy going to the dentist. Not to mention the cost. Banyak orang tidak senang pergi ke dokter gigi, selain itu biayanya. 3. Our guide was very skillful and knowledgeable, not to mention polite and respectful. Pemandu kami adalah sangat terampil dan berpengetahuan, belum lagi sopan dan hormat. Okay, now number 4. Now that you mention it, yang artinya seperti yang Anda katakan atau Anda mengingatkan saya. Now that you mention it is an English conversation phrase that is used when what someone has just said makes you realize or remember something. Pengertian dari now that you mention it adalah frasa percakapan bahasa Inggris yang digunakan ketika apa yang baru saja dikatakan seseorang membuatmu menyadari atau mengingat sesuatu. Okay, let's take a look at the example. Now that you mention it. 1. Now that you mention it, I do have trust issues because every time I trust people, they let me down. Sekarang seperti yang Anda katakan, saya memiliki masalah kepercayaan karena setiap kali saya mempercayai orang, mereka mengecewakan saya. I've never been abroad, but now that you mention it, my dream vacation is a cruise along the River Ouse. Saya tidak pernah ke luar negeri, tapi seperti yang Anda katakan, impian liburan saya adalah menjelajah sepanjang sungai Ouse. 3. I saw Robbie sitting alone by the roadside. Saya melihat Robbie duduk sendirian di pinggir jalan. Now that you mention it, I haven't seen him around lately. Sekarang kamu telah mengingatkan saya tidak melihatnya akhir-akhir ini. Number 5. Okay, number 5. Of course not. Tentu tidak. Of course not is an English conversational phrase used to say no very clearly and firmly because you do not agree about something or that something is not true. This phrase is a version of sentences such as of course I didn't, of course I wouldn't, of course he didn't. Jadi pengertian dari of course not adalah frasa percakapan bahasa Inggris yang digunakan untuk mengatakan no dengan sangat jelas dan tegas karena kamu tidak setuju dengan sesuatu atau bahwa sesuatu tidak benar. Frasa ini merupakan versi singkatan dari kalimat-kalimat seperti of course I didn't. Tentu saja saya
tidak. Of course I wouldn't. Tentu saja saya tidak. Of course he didn't. Tentu saja dia tidak. Okay, let's take a look at the example of course not dan artinya. 1. Did you eat my chocolate? Apakah kamu makan coklat saya? Of course not. Tentu tidak. 2. Are you upset at me for not being here yesterday? Apakah kamu kecewa pada saya karena tidak berada di sini kemarin? Of course not. Tentu saja tidak. Okay. 3. Sandra said, of course not. After Bima said, would you have invited her to your house if you know she was extremely rude? Sandra mengatakan tentu tidak setelah Bima berkata, apakah kamu akan mengundangnya ke rumahmu jika kamu sudah tahu bahwa dia sangat tidak sopan? Number 6. Oh well. Baiklah. Oh well is an English compositional. Okay, sorry. Oh well is an English composition phrase that you can use to declare that you receive a bad or disappointing situation or someone must accept it. Jadi pengertian dari oh well adalah frasa percakapan bahasa Inggris yang dapat kamu gunakan untuk menyatakan bahwa kamu menerima sesuatu situasi yang buruk atau mengecewakan atau seseorang harus menerimanya. Okay, let's take a look at the example and the meaning of oh well. 1. I don't know. I think I'm busy. Saya tidak tahu, saya pikir saya sibuk. A. I don't know. I think I'm busy tonight. Saya tidak tahu, saya pikir saya sibuk malam ini. Oh well. Maybe next time. Baiklah, mungkin lain kali. 2. I want to stay friends with him even though he didn't treat me very well. Saya ingin tetap berteman dengannya meskipun dia tidak memperlakukan saya dengan sangat baik. Oh well, it's your life. Baiklah, itu hidupmu. 3. Cleo said, oh well, after being told he couldn't borrow or rent the car. Cleo berkata, oh well atau baiklah setelah diberitahu bahwa dia tidak dapat meminjam atau menyewa mobil tersebut. Okay, I think this is all for now. If you get a value from this video or this lesson, I hope you please subscribe this channel, like, share to your friend, and comment below of this video if you want it. Okay, thanks for watching. See you next video. Bye bye.